Ndikupatsani moni abwezi nonse okondedwa mu dzina lopambana la Ambuye Yesu Khristu. Ambuye akudalitseni chifukwa cha njala ndi ludzu lanu muli nalo pa mawu a Mulungu. Mulungu ayike ludzu lochuluka. Chinthu chothandiza pano pa dziko lapansi ni mawu a Mulungu. Ngakhale anthu amaziseka, amazinyogodola, koma njira imene ena amayitchula ya zozelezekayi, Paulo akuti ni mmene tikupulumutsidwiramo. Chifukwa pano pa dziko lapansi tilibepo mzinda wokhalitsa. Tilibe mzinda wokhalitsa pano pa dziko lapansi. Kaya tikhala ni manyumba, kaya tikhala ni mabizinesi, kaya tikhala ni mkazi wabwino ni mamuna wabwino, popanda Khristu tataya china chilichonse. Tilimodzi abwezi. Ndiye choyamba akhale Khristu moyo mwathu. Tipange ndrama tikuntumikira Mulungu. Tipange maphunziro tikuntumikira Mulungu. Tipange china chilichonse cha moyo uno koma tikuntumikira Mulungu. Tikateromo ndiye kuti tsiku la imfa silidzatipeza ngati msampha, kapena tsiku lakudza kwa Ambuye Yesu Khristu kwachiwiri silidzatipeza ngati msampha, koma lidzatipeza tili wokonzeka. Pano pa dziko lapansi tasangalala, kumwambaso tukasangalala. Tilimodzi. Ambuye akudalitseni. Tipemphere. Atate athu akumwamba, bwerani mukatiyankhule kupyolera m'mawu anu awa, mmene mu dzina la Ambuye Yesu Khristu pempha zonse m'chiyamiko. Amen. Aheberi 10:1 Bible likuti, pakuti chilamulo pokhala nawo mthunzi wa zokoma zili mkudza, osati chifaniziro chenicheni cha zinthuzo, sichikhozatu ndi nsembe zomwezi chaka ndi chaka, zimene azipereka kosalekeza, kuwayesera angwiro iwo akuyandikira. Ndi akuti timafuna tipeze phunziro lathu la chisomo kapena chilamulo. Ndi akuti chilamulo unali mthunzi wa zokoma zili mkudza. Akuti osati chifaniziro chenicheni cha zinthuzo. Icho sichinali zinthu zenizeni zokomazo, koma unali chabe mthunzi wa chenicheni chimene chili mkudza, chimene ni chisomo. Tilimodzi. Ndakuti pasi pa chilamulo lamene Paulo akuti amapereka nsembe zaka ndi zaka, amapha ng'ombe, amapha mbuzi, koma akuti izo sizimapanga iwo kukhala angwiro ayi. Chifukwa magazi a nyama ali kutali ni magazi a munthu. Iwo amangophimba chabe tchimo chimene amachita, koma iwo samachotsa tchimo ayi. Haleluya. Pokhapo pamene Mulungu adapereka nsembe yangwiro imene Ambuye Yesu Khristu, imene Yohane polalikira amadona ni nkhosa yotsa tchimo la dziko lapansi, aunena Ambuye Yesu Khristu amene magazi ake aja anali magazi a Mulungu mwini wake, anali wombola wachibale, anali mawu osandulika thupi amene aja Mulungu atasandulika thupi kuti akakhale mmodzi wa ife abale. Haleluya. Kuti akakhetse mwazi ngati munthu pa mtanda paja. Mwazi umene uja umene uli ni mphamvu yotipanga ife tilikhale angwiro, koma mwazi a nyama sakadachita zokhazo. Haleluya. Ndiye chilamulo chimenechi tinaona kuti Moses namene anali wopereka wamkulu wa chilamulo, anapereka malamulo 10 aja atachoka ku phiri kuja. Komanso tinaona kuti pasi pa chilamulo anthu amatsata miyambo yosiyanasiyana, kusunga nyengo ngati za Paska, samadya nyama zakuti, iwo amasunga ngakhale masabata tsiku la namba 7, zimene zinali pasi pa chilamulo limeneli. Ndipo pasi pa chilamulo panali pokhwima, kwakuti munthu kaswa lamulo umagendedwa, umaphedwa, imabwera ni mapenati. Kuteroko zinali zolimba zedi pasi pa chilamulo pamene. Tikawerenga ku Numeri 15:32 tikupeza munthu wina amene akathyola nkhuni tsiku la Sabata ugwira ntchito kumene. Chifukwa chimenecho anamugenda, anaphedwa. Mose analamulanso kuti wonse
amene agwidwa mu chigololo akusoweka agendedwe. Haleluya! Ndipo mkazi akamugwira ali mu chigololo amagendedwa. Chimenecho ndiye chilamulo. Kuteroko inu amene mmafuna mukhala Akhristu mmakana chisomo mmakakamiyabe chilamulo, mmaseka muzizitenga zonsezi. Ndiye mukhoza kuona kuti simungaliseze goli lake. Aja mmasunga sabata mmati sabata simmagwira ntchito, simmaphika, simmakatola nkhuni, simmachita kantchito olowerenga mukakhala na asukulu mmasukulumu. Ndiye yonseyo ni ntchito. Pakadakhala pansi pa chilamulo ngati mmene mmachitengeramo, mmayenera mutani muzigendedwa. Tili limodzi? Ndiye ifeyo sitili pansi pa chilamulo, koma tili mu nthawi yachisomo. Zimenezi sindikuyankhula ndine, koma akuyankhula ni Petro ameneyo ku Yohane ku Machitidwe 15 kumene. Machitidwe 15 vesi yake ya 10 ulekeza 11. Petro sati ineyo. Inu ndinoposa Petro inu. Petro ndi inu angaperekeze zabwino ndiyani. Ndiye timveni Petro amene. Chifukwa amene ni mwamuna amene Ambuye Yesu Khristu makiya afumu akumwamba adasiyira m'manja mwa iye. Mwamuna amene amaligwira vumbulutso kuti Ambuye Yesu Khristu mpaka amachita kuti pa thanthwe mdzamanga mpingo wake. Pa vumbulutso limene Petro anali nalo chimene Khristu ali. Ndiye tione zimene akuyankhula Petro pamene. Machitidwe 15 vesi ya 10-11. Akuti, nanga bwanji tsopano muli kumuyesa Mulungu kuti muyike pa khosi la kuphunzira goli limene sanatha kunyamula kapena makolo athu kapena ife. Ndani Petro akuwadandaulira kuti musaseze chilamulo ichi pa kuphunzira awa, pa anthu amene atembenuka mtima, amitundwa, zinthu zimene makolo athu ngakhale ife talephera kuziseza. Petro autero. Ndiye inu mungazikwanitse. Talephera kunyamula kapena kuziseza. Makolo athu talephera. 11. Koma tikhulupirira tidzapulumuka mwachisomo cha Ambuye Yesu Khristu monga iwomo. Koma kuti ife tikhulupirira kuti tidzapulumutsidwa mwachisomo cha Ambuye Yesu Khristu monganso ndani? Iwowo Petro amene. Chifukwa kuti tili pansi pa chisomo. Ndipo Petro poyankhula za chilamulo chomwecho akuti ni mthunzi chabe wa chenicheni. Chenicheni chinafika chimene chani ni chisomo. Ndipo Brother Branham akuti Yohane uyu anali mlatho olokera ku chilamulo upita ku chisomo chimene anali. Pamene Ambuye Yesu Khristu anafika kunali kufika kwa chisomo kumene. Mene Mzimu Woyera unagwa pa tsiku la Pentekoste paja kunali kufika kwa nthawi ya chisomo. Kuti sitimaswekanso tikhale pa goli la chilamulo. Zonse Ambuye Yesu Khristu anatsiriza pa mtanda paja. Analipira. Haleluya. Chifukwa mu nthawi ya Ambuye Yesu Khristu timaona mkazi ogwidwa mu chigololo, red handed. Atamugwira mu chigololo anapita naye kwa Ambuye Yesu Khristu. Ndi anamuwuza Ambuye Yesu Khristu akuluakulu ampingo aja kuti Mose anatiwuza kuti oterewa agende aphedwe. Mu chilamulo zimachitika ndithu momwemo. Inu munena kuti chani? Koma Ambuye Yesu Khristu munthu uja adamukhulukira. Adamuwuza kuti asakatane asakachimwenso. Anamuwuza kuti ine sindikutsutsa. Iyeyo anali woyenera kuti amugende chifukwa anali asanachimwepo. Ambuye Yesu Khristu anali woyenera. Koma sanamutsutse. M'malo mwake anatipita usakachimwenso. Mukuona zimene chisomo chimachita? Ndiye inu amene makamiyabe chilamulo. Nkhani ya chigololo pansi pa chilamulo ni miyala. Haleluya. Ndiye chisomo chimene chichi sichitanthauza kuti basi tizingoswera mu chimo. Tili mu chisomo. Ambuye Yesu Khristu zonse anapanga pa mtanda paja. Mukakhala nkupetsa kotero. Ndiye kuti inu chisomo simuchidziwaso, simunachizindikire. Inu mukadakhala kuti mukuchizindikira chisomo, mukadakhala anthu odzichepetsa kwambiri kumawa Mulungu. Mukadakhala pa chifuniro cha Mulungu changwiro chimene amafuna. Mukadati mwachizindikira chisomo. Chifukwa Paulo akuti Roma 6 verse 1 and 2
ali kodi tipitirabe kukhala mu uchimo kuti chisomo chichuluke? Tili modzi? Ndiye Paulo akuti sitisweka kuti tikhale mu uchimo ayi. Ena amati tikapulumuka mwa chisomo mumasambira mu ziwerewere, kusuta, kuledzera, nyanga, madano, kumakhala moyo wina uliwonse wachithupithupi. Namati tikapulumuka mwa chisomo. Chimenecho si chisomo, ni tchimo limenelo. Chisomo chimene Ambuye Yesu Khristu adatipangira pa mtanda paja, adatifera ife anthu osayenera, anthu amene ati ngolandira chilango cha gahena basi. Koma Ambuye Yesu Khristu adatifera kutikhetsera mwazi. Iye ali osalakwa, ife tili olakwa ndifeyo. Chilango chotenera ife chidamugwera iyeyo. Chimeneyo ndiye chisomo. Chisomo ni chakuti muchigulu chonse cha wanthu ambirimbiri, mamiliyoni ochuluka, Mulungu adayitana inuyo ndine. Kukhulupirira kwathu kwa mawu a Mulungu si chifukwa cha ntchito zathu zabwino kapena ukatswiri wathu ayi. Chifukwa mu dziko muli anthu azelu akatswiri, koma za Mulungu sazionabe ayi. Koma m'malo mwake Mulungu adatsegula maso anu kuti aone. Monga mmene muja adachitirani Abrahamu. Abrahamu anayitanidwa mwachisomo, osati mwa ntchito zake. Analibe chodzitamandira. Anali ku dziko la Ari limene, ku dziko kumene kudali anthu ambirimbiri opembedza mafano. Koma iye chisomo cha Mulungu chidangomugwera, monga somene chidakugwerani inu ndine, kuti ife timaopa Mulungu. Chimeneyo ndiye chisomo abwenzi, kuti tamazindikira chisomo chimene tizikhala odzichepetsa pamaso pa Mulungu. Chisomo chimakupangitsa munthu kuti uzikhala odzichepetsa, osati odzikuza. Haleluya! Ndiye chimenecho ndiye chisomo abwenzi chimene Mulungu adatichitira ife. Ambuye akudalitseni.